Yawqha navluf guiqlanq ma de. Aqdui mirkhanq yawqkhanq-anr jawrle-eu, oerdzeur-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq-awr aqjeq aqtsu deuq-anr yawqha navluf guiqlanq ma. Aqdui mirkhanq pav-awq ni nuima maqpav ni, aqdui mrjeq sharkawv maqpav ni, myavtaf tiqkawv lof laftsaf tsaf nae tiqkawv lof guv nae mr davlef ma laer lawr-eq. Ngar aermawf-eu tiq hmq nga laer nar nymr, aqdui zanrsanrkhof-eu garkawv aqtsuiq tiqlawr jar ter mr-eu garkawv ngar ciq ja mawf nya. Ngar nar, arhu arnan nar aqpoeq 12 poeq lawr nae jawr-eq. Ngaqda daef nae nar lawr. Ngaqda maqdaef-ir ngar-iq mirkhanq-anr can laer ghae mirnae, 12 poeq maqlawr byan nya mirnae. Aer-awq mirkhanq aqyuif aqtsu deuq nae bawqtsaev-euq jav mirnae, nymr nar smr poeq taef lawr nmq le nga lawr. Smr poeq lawr nmq duq-anr ngar nar pu tiq pu tsov taq-e. 2015 khof bae pu tiq pu tsov-ir-eq. Ngaqda shir nar gar ngaq-euq yar ngae ngaq mirtsaq-anr bae duqpanq-anr nae khoergar nae nar ngaqda tiq ghaq taef maqbi jawr mawf-eu nya nae pu tiq pu tsov le. Pu tiq pu tsov gaq-eu gar nga laer nar ngaqda-eu gar duqpanq-anr nae ngar aqnyoq jir ya nae manq jir bif lawqliq jir tiq mawr tae naeq taq le de. Arhu arnan maqbif haw-eu, maqbif haw-eu khoer nga aernar tsawrmawq tsawrkhav deuq taqnoeq dzeur noeq nar yawqha nav-euq uqduq tanq ma lawr-eq ngar tanqshar ma. Aqjeq mirnae aernar juq jeq nan nga aernar aqdui aqnyoq mr maqjawr manq mr maqjawr-euq nga parbi mawf lawr ni lawr. Nar nymr nga aernar lawqliq dziq nya nar ngaq dui lawr. Lawqliq dziq nya nae ciqghae nya-a mirnae maqbif khmq tiqjeq maqjav nar lawr-eq. Ngar ngaqda-eu ngaqma-eu guiqlanq-anr noeqmawr nya lawr. Ngaqda ngaqma guiqlanq ngar janrnaeq nar ngaq-anr guiqlanq ghawqmyani bif le taef-a laer ngar tov noeqmawr mir-aer ngar mq lof janr taq jeq pyeuf le de. Harnar aqkar nawmaf oedov lar jir hawlar nymr tsovnaeq-aer nae ngaqda duqpanq laqgar bae lawr. Uqyaer maqbi bae, uqtsar-iq maqbi lawq ni heulof janrnaeq taq le. Harnar pu khoer pu-eu tsawrmyanr nga laer nar ngar cirtuq laer mirnae, cirtuq-eu pu laer myanrnaeq laf kurnaeq laf laer yawqha nav-euq dzoeqma pirma deuq-anr aqyuif aqtsu deuq-anr tanqsar nae ngaq-euq tsawrmyanr kurnaeq laf ngaq-euq tsawrmyanr myanrnaeq laf laer nae cirtuq pu laer myanr taq le. Nymr nga nar 97 ghawq byanlar laf. Teumirnae cirtuq pu laer tiqpu tsov taq-euq nga lawr. Arnar nyiq kawv tiqkawv nga aernar ngar ghanrsanrkhof garkawv heu nga laer nar aqpoeq lawr maqngeur lawr. Ghanrsanrkhof nymr uqshoe aqmur miqjur maf maernmr aryoeq maf aqbawr haiq maf aqgeu lawqgawv maf ja jir lef nya lawr. Ja jir lef gar ngar civ ja mawf nga nar, uqshoe nga aernar ghanrsanrkhof yawoer deuq ja nga. Harnar nymr ngar ja mawf nga aernar, nyiq ngamaf 2007 2008-aer nae ardanq bae-aer nae mrlar shawq nga nar, aqdui ghanr oer-eu gar taef maqshar noeq nya nga. Ghanr oer mr-eu heudeuq nga nar ghanr oer bymr lawr. Harnar ngamaf nga nar ghanr oer paw-iq mr nga. Nar ghanr shiq-aer teu aqjeq-aer aer nga laer nar, nymr aqcawq-eu ghanr tawq-ir-euq, aqdui aqkar ghanr tawq khof lar-euq jawr nga. Teu aqjeq mirnae tov-aer pyeuf nga laer nar, ngamaf 2008-aer nae ardanq bae nae maqmaq maqmur mur nae mr shawq nga nar, nymr ardov arpaq zeuq maf ngamaf tavciq ir jawr-eu aqcawq khofdawq Paqliqso-eu ghanrsanrkhof geuf-ir taq-euq deuq, ardov arpaq zeuq 186 ghawq tiqpov taef sheuq-eu nae Paqliqso-eu ghanrsanrkhof geuf-ir taq-euq geuf khof lar laf. Nar heudeuq-anr bae bi lawr nya, heudeuq-anr bae bi mr nyani, aqdui aqjox janr nmr laer nar, arhu-euq ghanr oer teu, arhu-euq ghanr oer teu gar bae caw tae nae mr nga nar, khoerdeuq maqmr nya le. Khoerdeuq maqmr nya, aqcawq ghanr geuf-ir-euq deuq le, ghanr geuf-ir nae geuf khof lar-euq deuq maqmr nya mirnae, nyiq tiv lar baw lar ngamaf nga aernar lawr. Nymr ardov arpaq zeuq maqjir bi ja ma. Aqyawfmaf marmar ni mrnmq-eu deuq lawr. Heugar taq-ir mirkhanq jir jawr mae, heulof mrnmq aqgeu lawqgawv maqngeur deuq-awq ngeur. Harnar aqjeq mirnae tov gar janr nga nar, aqdui nyiq tiv artiv nyiq tiv gha tiv nga. Tiqtiv nar mq-eu tiqtiv nar mir. Aqdui khoertav paw yawgor paw nga nar 100, khoer paw arnavni lavawv le laer aqdui heulof nyiq tiv maqjanr-eu taf nar, aqdui-euq aqkaqzaq heu tiq hmq taer lof-aer nae tiq hmq taer janr-eu taf nar, tiqdeuq mrnya-awq tiqdeuq maqmr nya pyeuflar nga laer, ngar nar tov noeqmawr nae ngamaf tov bawqdzaq nae mr le. Harnar smq kawv tiqkawv, nyataf lardav-eu deuq zaq-eu gaqduq, sanqbof dzaw-eu aqcawq maqngeur ngaq zaq jir ngaq ghaq jawrle nga lawq. Aerkhawf ni aqyawfmaf aqpoeq lawr-eu deuq ghanrsanrkhof janr-eu deuq, ghaqciv diq saef, aqghaq saef, aqnyoq mawrner saef, aqkuiq saef taef-aer teulof maqmr nya aqyawfmaf. Aqdui mrnya-eu tsawrhaq, aqdui mrmawf-eu tsawrhaq nga nar, mrnya nae mrmawf nar muiqdui dui-eu tiq hmq. Aerkhawf ni mrnaeq laf-eu tsawrhaq maqjawr-a le. Mrnaeq laf-eu tsawrhaq maqjawr-a. Garkawv dovlar shaw nar mrnaeq laf-eu tsawrhaq maqjawr mir-aer, khoerjur pyaq-anr bae-euq shaqghanq par taeq nar mrnaeq laf-eu tsawrhaq maqjawr nar, aqyawf tiqjeq maqnoeq dov nya-awr, aqjeq laer ngar janr-eu maqsiq. Nar teumirnae aqdui nymr ngaq nae noeq-eu nga laer nar, ghanrsanrkhof par zmq bof ghanrsanrkhof janr-eu nyiq jeq janr beu laer ngar nar teu ja nmq nga. Nyiq jeq janr yawqha geufmawf-eu deuq nga nar yawgor janr nae, arhu ghanr-aer tiqbyan janr nae, har nar maqjanr nya-eu deuq gaqduq nga nar yawpyar pyar, yawawr-aer, yawshawr shawr-aer, dawq nae lawr-iq, aqdui ghanr sanrkhof uqdzan ghaq nae janr le lor, ghaq tiq nae janr le lor taef yawpyar pyar tov janr naeq nae lawr. Nymr uqshoe jar-eu tsawrhaq nmr shirlar nar aqghaq nyiq mawr laer jan nga. Arnar yawbae ngamaf-anr tiqpov teu uqvir nargawr teu lawr, nargawr teu pyeuf nae, aqghaq ghaq shir-iq shir nga, shirjir shaw laq. Narkhof bir par pyeuf-eu, aqcawq yawmir maqbi-eu, shaqlar shawq-eu maqngar laq. Heulof shaq-ar nya nga, tsawrhaq heulof shaq-ar nya nga. Heulof shaq-ar nya-ar gaqduq aqdui hawr-eu pawjir yawawr pawjir lof tsaev taq nae, yawgor pawjir janr taq nae, aqdui nyiq tiv nyiq tiv lof mr beu laer aqkur aqli daef lof-aer mq-awr tsaq janr taq-euq lof-aer heulof mr beu laer lawr. Ngar nar nymr mr zaq sar zaq deuq-anr baqmaf baqmur deuq-anr heu hmq ja nmr shaq le. Heu hmq ja gar bae nawmaf nymr aqyuif aqtsu gar taq heudeuq ngamaf mr shar gar bae heu tsaq mir-a lor maqtsaq nya lor. Maqtsaq nar nawmaf taqmr laer nar-awq ngamaf maqmr. Aqgeu paw ngamaf ir jeq nga laer tsaq mir-a nar yawqha nav ghaq bif ma laer nar jir ngamaf aqgeu jeq nae aqjox janr ni nga laer ngamaf laejae nae hmq nga nar mrdov mawf mir-a laer yawqha nav maeqshi lawr. Tiqpov iqnan tiqpov aernaeq laf. Heulof maqtsaq caev ni ngamaf nuinoeq ngamaf taef mr nga nar yawmuiq jeq par mr-awq ni ngamaf jir nuima maqsar nga lawr. Mirkhanqzaq maqha geuf naeqlaf-eu maqsiq laer maqnga laf. Aerkhawf ni khar ghaenya-eu jeq nawmaf cawba laer maqngeur nar, ghaqkhav nmr khar ghaenya lawr ngamaf baf ma laer lawr-eq. Aerkhawf ni yawqha nav ghae nae mirkhanq yawqkhanq-anr-eu dzoeqma pirma deuq aqyuif aqtsu deuq yawqha nav ghae nae ngamaf-anr bae mr-awq yawmuiq mir-a. Maqtsaq-eu jeq nar jir aqkar aqjeq nae mrpar jeq nga aqjeq nae mrpov jeq nga laer baqmaf maqmr ghae nae heulof le taef-a laer nawmaf nae dawqtsaev tiqbif dawq bingaeq mawr nya iqnan lawr-eq. Maqngaeq le laer nar ngamaf mr zaq sar zaq deuq ghaq baq nya lawr de. Teumirnae heu par ja mawf nya laer ngar nar yawqha navluf guiqlanq ma de.